Iam dum la nocto de la 16 de Augusto 1952, la urbeto de Ashleyo, Kansaso, cesis existi. Ie la 3 cae 20 la 17 de Augusto, tertremo con magnitudo de 7.9 estis mesurita de la usona geologia esplorado. La tertremo mem estis sentita tra la tuta stato cae plei parte de la mesoccidento. Oni determinis che la epicentro estis recte sub Ashleyo, Kansaso. Ciam la stata polizo alvenis al cio devus esti la rando de la tercultura comunumo, ili trovis braccetan, brulantan, fendeton in la terro, circa 900 metroin longa, ca circa 450 metroin larga. La profundo de la fendeto neniam estis determinita. Post 12 tagoi, la stata cae loca serciado de la malaperintain 679 logiantoi de Ashleyo estis nuligita de la registaro de Kansaso ie la 29 de Kvin en la 29 de Augusto 1952. Ciui 679 logiantoi estis suppositai mortintai. Ie la 2 cae 27 la 30 de Augusto de la sama iaro, tertremo con magnitudo de 7.5 estis mesurita de la usona geologia esplorado. La epicentro estis sub cio cutimis esti la loco de Ashleyo, Kansaso. Ciam la polizo esploris ie la 5:32, ili raportis che la fendeto en la terro fermigis. Dum la 8 tagoi antau la malapero de la urbeto cae giai 679 logiantoi, bizarrai cae neclarigeblai ocasagioi estis raportitai de decoi da logiantoi de Ashleyo. En la nocto de la 8 de Augusto 1952, ie la 19:13, logianto nomita Gabrielo Jonato raportis strangan aferon en la cielo super Ashleyo. La urbeto mem, ne havante oficialan branchon de polizo, cutimis telefoni alla policeio de la naibara urbeto Haiso. Gabrielo raportis cio shainis esti malgranda nigra malfermajo in la cielo. Ene de la sekvaj 15 minutoi, la policeio de Haiso estis superchargita de decoi da telefonvocoi, raportantai la saman fenomenon. La fenomeno neniam estis raportita de ainae naibarai comunumoi. Oni decidis sendi policanon al Ashleyo por esplori la ocasajon la sekvan matenon. Ie la 7:54, la 9 de Augusto, la policano de Haiso, Alano Nazzo, radio telefonis alla policeio de Haiso. Li raportis che, quancam li sekvis la nuran vojon conducantan al Ashleyo, li perdigis. Lau lia raporto, la vojo daurigis sian normalan vojon, sed iel finigis reen en Haiso. La policano aldonis che la vojo neniam curbigis au flexigis al aina directo. Ie la 9:15, sep e la 10 policautoi de la urbeto estis senditai por esplori la situacion. Cae ciui membroi de la teamo aperis cum la sama concludo. La nura vojo conducanta al Ashleyo cesis conduci al Ashleyo, anstataue revenigante al Haiso. Telefonvocoi daure venis alla policeio de Haiso, ciui rapportante che la nigra malfermajo en la cielo plu crescis ie grandezzo. Ciui telefonantoi estis consilitai resti heime, cae ne foriri
crom se absolute necesse. Je la 20 kaj 17, signorino Elaino Cantro raportis che ŝiaj najbaroj, signoro kaj signorino Miltono kaj liaj 2 infanoj, Jefero kaj Carlo, malaperis. Laŭ signorino Elaino, la Miltonoj provis forlasi la urbeton en sia familia auto frue matene. Ili neniam revenis. Policanoj de Hajso neniam raportis la auton aŭ ulojn venantajn el la nura vojo, kiu permesis al oni forlasi la urbeton. Je la 7 kaj 30 de la 10 de aŭgusto, telefonvokoj de Ashley en la policejon de Hajso diris ke la urbeto estis en completa mallumo. La suno neniam leviĝis. Je la 10:15, laŭ peto de la polico de Hajso, helikoptero de Topeko, Kansaso, flugis super la regiono en kiu Ashley estis. La urbeto neniam estis vidita. Je la 12:43 de la 11 de aŭgusto, signorino Terezo Trosso telefonis al la policejo de Hajso. Ŝi diris ke ŝia filino Erikino komencis havi konversaciojn kun sia patro, kiu mortis 3 jarojn antaŭe en aŭtoakcidento. Por aldoni al ŝia zorgo, signorino Trosso diris ke Erikino provis iri eksteren en la mallumon por aliĝi al ili. Dum la sekvaj 20 horoj, 329 telefonvokoj okazis en la policejo de Hajso, ĉiuj priskribante similan fenomenon kun la infanoj de la urbeto. La sekvan matenon, la 12 de aŭgusto, la situacio fariĝis serioza. Dum la mezo de la nokto, ĉiuj 217 infanoj de la urbeto de Ashley malaperis. Estis raportitaj 421 telefonvokoj en la policejo de Hajso. Nekapabla helpi, la policejo instrukciis ĉiujn telefonantojn resti hejme kaj eviti ĉiajn provojn trovi siajn malaperintajn infanojn. Je la 17, 19, la 13 de aŭgusto, maljunulo de Ashley, Scotto Lunco, prescribis crescantan malproximan fajregon sude. Laŭ lia priskribo, la fajrego ŝajnis transformi la nigron en brilan ruĝon kaj oranĝon, kiu ŝajnis etendiĝi en la ĉielon. Tra la resto de la tago, la telefonado pluiris, dirante che la fajrego, krom moviĝi norden, nun ŝajnis veni el la nigra ĉielo. Neniu fajrego estis iam vidita de iuj ajn el la najbaraj komunumoj aŭ policanoj. La telefonado daŭrigis ĝis la 12 kaj 9, la 14 de aŭgusto. La lasta telefonvoko, farita de Beniamino Endicotto, diris che la fajrego en la ĉielo kreskis tiel intense che komencis ŝajni tage super la urbo. La telefonado finiĝis abrupte. Nur atendu, atendu. Jes, mi vidas ion. Estas sude. Ĝi ŝajnas. La sekva telefonvoko ne okazis ĝis la sekva nokto. Jen la kompleta transkribaĵo de la lasta telefonvoko ricevita de la policejo de Hajso el la urbeto de Ashley, Kansaso. Ĝi okazis je la 21:46, la 15 de aŭgusto 1952. En ĉi tiu telefonado, la policano estas Petro Velĉo. La telefonanto nomiĝis sinjorino Sofio Fostero.
Polizio de Haiso. Halo? Yes, hallo. Signorino, con chi mi parola? Mio nome es Sofia Postero. Buthavalu, signora, bonholo help min. Chi o casa, signorino? Hieraw nocte ili revenis. Signorino, mi besonas che vi estu. Hieraw nocte ili revenis. Signorino, mi besonos che vi tranquilligiu kai parolu clare. Chi o casis? Kiui revenis? Ciui? Ciui venis dum la fairego. Kion vi volas diri per ciui? Mia filo. Mi vidis mian filon hieraw nocte. Li marŝis laŭ la strato. Li estis bruligita. Mia tio, li estis bruligita. Signorino, Li mortis lastjare. Mi kreskigis lin ekde kiam li estis bebo. Estis nur mi kaj li. Mi diradis al li atente la aŭtojn kiam li biciklis, sed li neniam volis aŭskulti. Pardonon, kion vi diras ne sensas. Ĉu vi diris ke ciui revenis? Ĉu vi vere aŭskultas min? Ĉiuj revenis. Ĉiuj kiuj mortis aŭ malaperis, ili revenis kaj serĉas nin. Li diris, "Panjo, mi fartas bone nun. Vidu, mi povas marŝi denove." Kie vi estas, panjo? Mi volas vidi vin. Signorino, kie vi estas nun? Ĉu vi estas sekura? Mi kaŝiĝas. Ĝuste kiel ĉiu alia, mi vidis ilin veni da la kampo kaj ili kaj homoj malfermis siajn pordojn al ili. Ve, la kriado. Mi ne scias kio okazis al ili, sed iliaj domoj ekbrulis kaj ili kolapsis. Miaj kortenoj estas stiritaj. Mi kaŝiĝas en la ŝranko nun kaj Signorino, kio okazas? Ĉu vi fartas bone? ho ve, Signorino? io ĵus eniris. Signorino, restu kiel eble plej kvieta. Ne faru sonon. Panjo! Li eniris. Restu tute kvieta. Ne foriru. Panjo, kie vi kaŝiĝas? Restu kvieta. Mi trovis vin, Panjo! Signorino? Signorino! La sekvan matenon, je la 6:55, la policanoj de la policejo de Haiso alvenis al la loko de aŝlejo. Braĉeca, brulanta fendeto en la tero estis ĉio, kio restis.